Wel, dyma ni felly, Pencampwriaeth y Bustach Biff Ifanc sydd gyda ni fan hyn nawr, a mae yna 3 eidon o erchweil yma. Yr eidon D, enillodd y dosbarth i'r bridiau cynhenid. Wedyn yn y canol, yr eidon coch enillodd y bridiau cyfandirol, yr adrannau hynny. A wedyn Jordan Chapman ar y pen, a Bustach enillodd dosbarth y ffermwr ifanc. A Caryl Howell sydd gyda fi o hyd ar gyfer y Pencampwriaeth yma. A Caryl, mae wedi bod yn wledd, mae rhai gweud, cystadlu ardderchog. Oes, cystadlu brwd iawn wedi bod yma, a ni wedi dod i'r brig nawr yn cystadleuaeth i'r oedonau, a mae'n tybio pwy geithi. Jonathan Lyons sy'n beirniadu, mae'n dod o swydd Lincoln, ac wedi gwneud gwaith gwych heddi, ond mae e a'i dad gyda llaw yn cadw yn credeg busnes 3 gerddi fel landscape gardener. A mae e wedi mynd ati i wneud i waith yn slick ofnadw, a wedi mynd am top boy. Yr eidon o'r Alban nath hi. O'n i'n meddwl mai hwnna fathais hi fan hyn. Mae'n eidon pert ofnadw, eidon cywir. Dim chwarae. Weles i fan hyn, oedd yn cael ei luniau wedi dynnu fan hyn tu ôl i ni yn y pwynt sylwebu, a cael chance i weld e'n agos. Ti wir yn gallu gwerthfawrogi cystal eidon i'w. Mae'n eidon siow. Mae fe yn ac yn edrych yn ardderchog, a wedi wneud i am mi fydd nawr yr eidon oedd yn gil-wobr. Bydd yn dod mewn nesaf nawr. I top boy yn dod mewn? Eidon o'r Alban fydd hwn fydd, Caryl? Ie, eidon o'r Alban fydd hwn hefyd. Ond i'r beirniad fod y teg wedi wneud gwaith da. Fe a'i dad fel yn gweud yn dylunio gerddi yma fe yn landscape gardener, a maen nhw'n cadw rhyw 20 o wertheg signo lim a glas Prydeinig. Rhywbeth bach yn wahanol i fe wneud dydd i dydd i anes dyn nhw i'r gwartheg? Yn union. Maen nhw'n cadw defed hefyd, 400 o defed, yn cadw bryd sy'n agos at y galon di hefyd, y defed texel glas, y blue texel. Ydyn, mae'r un i'n agos yn galon ni. Ond na, maen nhw wedi cael lot o lwyddiant Dros y blynyddoedd. Yn dod tybod. A mae wedi gwneud gwaith da heddi. Dwi'n wedi gwisroffi amser. Na, dim o gwbl. Mae wedi penderfynu beth mae e moyn a gwneud y job. Dyma ni reidon 2, 4, 5, bam yn dod nôl fewn nawr. Pwy sy'n mynd i fynd ar gil-wobr? Hwn dwi'n meddwl falle to. Bydden ni'n cydfynu ti ar eidon yma, bydd yn dilyn yr eidon arall. Mae jyst yn mynd i roi lawr dros y feto i weld. Dyma ni y beirniad yn cael ei law arno fe unwaith eto. Yn ôl at yr eidon enillodd dosbarth y ffermwr ifanc, Jordan Chapman yn arwen ac yn dangos am yna. Mae'n neis gweld cystadleuaeth y ffermwr ifanc yn rhoi cyfle i ffermwr ifanc cael cystadlu. Bwysig iawn yn dweud. Ydy, mae'n bwysig iawn. Wyt ti dal yn aelod o'r ffermwr ifanc? Fi'n dal i fod yn gallu fod yn aelod, fi digon ifanc i fod yn aelod. A dyna ni. Bam yn mynd â hi, yn mynd ar gil-wobr. Ffangor Cenef Mawr. Da eidon da iawn fan hyn. Dim chwarae. A mi fydd nawr, Caryl, yr eidon yma coch, yr 1257, top boy, yn mynd yn erbyn yr heffer enillodd y Biff unigol. Y Biff Ifanc. I gael y brif Pencampwriaeth. Yn union. Felly edrychwn ni ymlaen i weld pwy fydd prif Pencampwr y Biff unigol yn y man. Dowch nôl ato ni.